Kamu pernah dengar kodok bersuara kayak robot rusak? Ini adalah suara kodok paling aneh yang pernah direkam. Tunggu sampai kamu tahu kenapa bisa kayak gitu. Di hutan Kamboja, peneliti nemuin kodok kecil bernama Leptobrachium tenasrim. Tapi, suaranya bukan kwek-kwek, tapi lebih kayak wifi error Campo Moto mogok. Lanjut nonton, ini makin aneh. Kodok ini pakai suara frekuensi rendah yang cuma bisa didengar deket banget. Kenapa? Biar bisa nembak gebetan tanpa ketahuan predator. Dan lucunya, setiap kodok punya aksen suara sendiri. Kayak manusia beda daerah, mereka juga beda logat. Bayangin kodok Medan ngobrol sama kodok Sunda. Hehe, dan katanya, suara mereka makin aneh pas malam hujan. Kamu bisa tebak kenapa? Ilmuwan masih bingung. Mungkin kodok ini punya tenggorokan aneh yang belum pernah ditemukan. Atau, jangan-jangan mereka alien? Ayo, subscribe sebelum kodok alien nyamperin lo.